Очамчыра араион Аӡҩыбжьа ақыҭан ииз, араҟа инхо Едуард Гәбираа ибзианы еиликаауеит, адгьыл ишахәҭоу аус адулазар, ахашәала маҷымкәа ишунаҭо. Иара аконкурстә комиссиа ашҟа ашәҟәы наишьҭит, арахә ааӡареи ашәыр ааӡареи рус аҟны афинанстә цхыраара изыҟарҵарц. Дара уи иақәшаҳаҭхеит. Арахә, нас ауҭраҭых аганахь уа ҩбаны иарбоуп, аӡәы апрограмма ианышьақәиргыло миллионк. Анӡа инаӡо убри изы аҭагылазаашьоуп. 600 000 мааҭ аԥара, убри аҳәынҭқарра аганахьала дара рыдуп. Нас уа апроект ҩбашәа иҟоуп, агьи нас феихо аиҭаҳара. Усоуп апрограмма са стәы шышьақәгылоу. Иахьҭаҳкуагьы ҳамоуп, адгьылгьы ҳамоуп, ааи. Аха ара мацара уақәгәыӷны арахә узанҵаӡом. Сара аҩны иахьныскыло аҩнгьы сымоуп. Избанзар, аӡынра иузхаша аҟаршәа зегьы ҟаҵаны, аарыхра 4 гектарк аԥш ласҵеит. Убри иҭагалан иганы, нас арахә анаауга, арахә иаҿоуҵо умазароуп, аҟашәа умазароуп. Арагьы абыржәы 3 гектарк адгьыл ицәаӷәаны ишьҭоуп. Едуард Квираиа арахә рааӡара игәы иахьҭоу аҭыԥ ылиххьеит. Араҟа игылоуп ахыбра дара ахьҭаркуа. Иара убасгьы иаагоуп аӡымҩангагеи афымца лашара мҩанызго ацәаҳәақәеи. Аратәи адгьыл чашәроуп, аԥсуаа ишырҳәо еиԥш, инкауршәуа зегь гылоит. Арахә ааӡара аус аҟны Едуард Квираиа ивагылоуп, ицхраауеит игәылацәа. Даҽакала иаҳҳәозар, иара ари аус абизнес ду алсхуеит ҳәа акәӡам дзаҿу. Иҭахуп изылшо аусура иадгаланы аԥара дырҳартә алшара рыҭара. Анхаҩ адгьыл ахь дхьаҳмырԥшыр, ихадоу ҩ-зҵаарак ҳамоуп, ҳбызшәеи арепатриациеи. Убригьы зыҟалом, егьигьы зыҟалом анхаҩ адгьыл дазымааир. Адгьыл, ҳбызшәагьы ҳцәыӡуеит, анхаҩгьы адгьыл ицәыӡуеит. Анхаҩ ида абри ҳадгьыл еиҭымуп, ирыцҳахоит, иқьаԥҭахоит ҳадгьыл. Уахь ацара иаҿуп, аха абас акы иалаган ақыҭанхацәа ирыцхраауа, уи аформақәа хаз-хазы сынтәакала иҟарҵазаргьы даҽа ҽааны ҽакала иҟаҵаны, даара ацхыраара аҭахуп ақыҭа, избанзар, ҳажәлар рбызшәа араауп иахьыҟоу, рдоуҳа араауп иахьыҟоу. Едуард Квираиа иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра ас еиԥш инанагӡо апрограмма анхацәа ақыҭаҿы акырӡа ишрыцхраауа. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит иара аҷкәынцәа, уа комиссиа иалоугьы ҭакԥхықәрыла абри аус иахьазнеиуа, иааны абра зегьы-зегьы игәаҭаны, иҳамоу, иҳахьӡо зегьы, абарҭ зегьы ҭҵааны, абас абрыстәи ицеит. Нас зегь раԥхьаӡа изхысҳәаауа иҭабуп ҳәа, издыруада, анапахь аԥара рнапаҟан инаиҭаны анхаҩы, уи ԥаҳшәахьеит, иԥнашәахьеит аԥсҭазаара, ауаҩы аԥара инапаҟан ианиоулак, нас изыцәгьахоит, иара ииҭаху иусқәа, иахьа ачымазара ыҟоуп, ани ыҟоуп, иамханыхыр ҟалоит. Абри иҟарҵаз иаҳа сара садгылаҩуп, ииашоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, ибзиангьы рыӡбеит. Ҳара ҳарахә ала аферма дуқәа ҟаҵашьа рымаӡам. Аха уахьынтәи иааго арахә, уи ҽааны абри апрограмма салалап, абри ҟасҵап, иҟасҵаҵәҟьоит ҳәа згәы иҭоу, уи аҭыԥ змоу, уи убыс еиԥш иҽазыҟаиҵароуп, убыс еиԥш иҽазыҟаиҵароуп абри арахә, ииашаҵәҟьаны дазыҟаҵазароуп убри иааиго арахә анкылара илшартә еиԥш. Аҭыԥ имазароуп, адгьыл имазароуп убри иаархны иаҿеиҵо, уи уа мацара, уа махәы даҭахуп, уа ирацәоуп рыхкыла, аӡынра зегьы ирҿоуҵо умазароуп, нас урҭ иҭагылан иубароуп ус иааго арахә. Ахатә усҭкылаҩ Едуард Квираиа аибашьраан ақырҭқәа ирблыз иҩны еиҭашьақәиргылеит игәы камыжькәа. Иара агәырҩақәа маҷымкәа ишимоугьы, аԥсуа қыҭа аиқәырхара аус аҟны дҿырԥшыган дыҟазарц иҭахуп. Иазгәаҭатәуп агробизнес ацхыраара аҭаразы аҳәынҭқарратә программа иабзоураны ахатә усҭкылаҩцәа иахьанӡа ишырзоужьу 34 миллион мааҭ инарыцны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.